may kaibang sarsa. May maitom, may mapula, may dikape na may buhok-buhok pa. Ani ba kwek-kwek ang ngaran? Ani ba bulastog naman? May pinaalsang bilog na arena na binuntog sa mainit na lana. Anong siram kan bola-bola, lalo na sa merienda? Binuhog siya sa bala, tabog-tabog na siya. May pulang bola-bola na korteng bolog na, purong karne ang igwa, ginibong longanisa. Ang bola-bolang itong kinumol na kokoa, paborito sa pagkaaga, ang mainit na tabliya. Igwa pang duwang bola-bola na kabale sa lista, nakabugtag sa payo ang say mong duwang mata. Anong siram kan bola-bola, lalo na sa merienda? Tinuhog siya sa bala, tabog-tabog na siya. May pulang bola-bola na korteng bolog na, purong karne ang igwa, ginibong longanisa. Ani ba kwek-kwe ang ngaran? Ani ba bulasog naman? May pinaasang bilog na arena na binuntok sa mainit na lana. Anong siram kan bola-bola, lalo na sa merienda? Tinuhog siya sa bala, tabog-tabog na siya. May pulang bola-bola na korteng bolog na, purong karne ang igwa, ginibong longanisa. Pulang barle ang ito, ginibong longanisa. Abang gayon, pagilngon, kay ning duwang bola-bola, lalo nang magayon. Kun may kaibang sarsa, may maito, may mapula, may dikape na may buhok-buhok pa. Ani ba kwek-kwek ang ngaran? Ani ba bulastog naman? May pinaalsang bilog na arena na binuntok sa mainit na lana. Anong siram kan bola-bola, lalo na sa merienda? Tinuhog siya sa bala, tabog-tabog na siya. May pulang-bola na korteng bolog niya, purong karne ang igwa, ginibong longanisa. Ang bola-bolang ito, kinumol na kokoa, paborito sa pagkaaga, ang mainit na tabliya. Igwa pang duwang bola-bola, kabali sa lista, nakabuktak sa payo. Ang sa